Ayisuka hule lihule. Esakhula xa simbuza ufuna uba yintoni xa emdala wayesithi ufuna uba ngumatrasi kuba kaloku uyayithanda into edibene nolala lol. Hule amadolo akwiiprovinsi ezingafaniyo. Unobungozi ukufa kunzima noshiya ikherothi ecamkwakhe. Andinamona ngibonanga kodwa ke xa umjongile unayo indawana engathi unuka iinyawo. And I'm sure uyawakhukhuza amathamba. Unongcondwane. Nini abanomona? Nijajana nozodwa wabantu. Nithi akanasidima. Uzodwa ushukumisa indutsi uphuma i-40,000. Wena xa uzishukumisa ezakho kuphuma umsuzo. Nokuzisola. Upeya malini eso sidima sakho? Utata uSomizi soze tu ndimngezele ke yena. Umntu omdala, umntu omkhulu, isinyanya esiphilayo. Living proof uba ubutabane bugugelwa. Ijob yijob. Kunini wasesitabane? It's aram sezompundu. Kunini zanyamezela ukombiwa?